Maður sem stóð fyrir skothríð á Egilsstöðum í fyrrasumar var í dag dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir tilraunir til manndráps og fleiri brot. Ungur karlmaður sem strauk úr haldi lögreglu í gær og talinn hættulegur og vopnaður. Hann enn ófundinn rúmum sólarhring eftir að hann slapp. Miðstjórn ASÍ gat á fundi sínum í dag ekki komið sér saman ályktunum hóp uppsagnirnar hjá Eflingu. Forseti ASÍ lagði því ekki fram tillögu að fordæma þær. Hún segir ágreininginn í hreyfingunni einn þann alvarlegasta sem hún hafi séð. Formaður KSÍ segist telja að leikmenn sem sæta lögreglurannsókn ættu að víkja til hliðar. Hún hafi hins vegar ekki vald yfir því hvað lið gera. Hún kallar eftir reglum þar frá starfshópi á vegum ASÍ. Evrópusambandið mun gera allt til að Úkraína vinni stríði við Rússa, segir forseti leiðtogaráðs sambandsins sem heimsótti Kænugarð í dag. Líkur eru á að borgin Mariupol falli í hendur Rússa fyrr en síðar. Komið sæl. Árnmar Jóhannes Guðmundsson var í Héraðsdómi Austurlands í dag dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir skotárás á Egilsstöðum í ágúst í fyrra. Árnmar var sakfelldur fyrir alla ákæruliði. 2 tilraunir til manndráps, húsbrot, eignaspjöll, vopnalagabrot, brot í nánu sambandi og brot gegn valdstjórninni. Skotvopn Árnmars voru gerð upptæk og hann var dæmdur til að greiða skaðabætur og miskabætur. Hann hótaði sambýliskonu sinni með því að beinaðinni skambissu, þaðan fór hann að öðru húsi og hugðist bana húsráðanda. Sá var ekki heima en Árnmar beindi hlaðinni haglabissu að sonum mannsins. Hann skaut á muni innandyra og á 2 bíla. Hann skaut síðan að 2 lögreglumönnum og lentu högl úr byssu mannsins á vegg og rúðum annars hús. Þar var húsráðandi innandyra. Að lokum beindi hann haglabissunni að lögreglumanni. Atburðum á Egilsstöðum í ágúst í fyrra lauk með því að lögregla skaut Árnmar og særðan. Héraðssaksóknari rannsakaði vinnubrögð lögreglu og komst að því að ekkert hefði verið refsivert við þau. Ungur karlmaður sem slapp úr haldi lögreglu í gær enn ófundinn rúmum sólarhring eftir að hann strauk. Hann á baki langan sakaferil og talinn hættulegur. Maðurinn slapp úr haldi lögreglu hér við Héraðsdóm Reykjavíkur í gær þar sem aðalmeðferð á hendur honum fór fram vegna margvíslegra brota. Í beinu framhaldi mátti sjá töluverðan viðbúnaðar lögreglu í miðbæ Reykjavíkur áður en lýst var eftir manninum formlega. Hann heitir Gabriel Dwayne Búma og 20 ára aldri. Þrátt fyrir ungan aldur á hann langan sakaferil að baki og var í lok febrúar dæmdur í 18 mánaða fangelsi meðal annars fyrir 2 alvarlegar líkamsárásir og fíkniefnalagabrot. Hann hefur setið óslitið í síbrotagæslum síðan í október. Heimildir fréttastofu herma að maðurinn sé í kerfum lögreglu skráður sem hættulegur einstaklingur og að talið sé að hann gangi með eggvopn á sér. Heimildir herma einnig að hátt í 50 brot séu skráð á Gabriel í málaskrám lögreglu, langflest ofbeldisbrot. Aðalmeðferði máli Gabriels lauk í gær en þar var honum meðal annars gefið að sök að hafa í félagi við 4 aðra, vist að öðrum manni við Kjarvalstaði í Reykjavík og hótað honum líkamsmeðingum og lífloti. Að auki hafi hann neitt manninn til þess að opna heimabanka og látið hann millifæra tæpar 900.000 krónur inn á sinn reikning. Gabriel birti mynd af sér á samfélagsmiðlum fyrir sólarhring þar sem hann sagðist vera í Vesturbæ Reykjavíkur. Þá hann tók sérsveit ríkislögreglustjóra ungan mann í strætisvagn í dag en reyndist hafa farið mannavillt. Lögregla hefur ekki viljað tjá sig málið að öðru leiti en því að biðja fólkum að hafa samband hafi það upplýsingar hver Gabriel að finna. Hann enn ófundinn rúmum sólarhring eftir að hann slapp. Forseti Alþýðusambandsins segir að ekki hafi náð samstaða allra í miðstjórn að fordæma hóp uppsagnir á skrifstofu Eflingar. Drífa Snædal hefur ekki tekið ákvörðun hvort hún sækist eftir endurkjöri í haust. 15 fulltrúar eru í miðstjórn Alþýðusambandsins fyrir í dag lýsti stjórn Vaffer yfir þungum áhyggjum af hóp uppsögn hjá Eflingu og harmaði að gripið hefði verið til þessara aðgerða. Fundur miðstjórnar ASÍ var langur. Það var sjálfsagt engin niðurstaða, við ræddum málin fram og tilbaka. Ef ég hefði skynjað það að það væri órofa samstæðum það fordæma hópuppsagnir Eflingar að það hefði lagt slíka tillögu fram en það var ekki órofa samstæðum það. Hreyfingin þá klofin? Já, hreyfingin ósammála, hún hefur oft verið það líka áður en ég hefði nú hérna vilja óska þess að miðstjórn ASÍ hefði geta verið algjörlega 100% sammála það að fordæma hópuppsagnir. Var mikill ágreiningur og hvernig skiptist hann?
Það voru bara sitt sýndist hverjum en hérna ég get bara tala fyrir mig og ætla svo sem ég get að fara að hafa eftir hvað aðrir sögðu á þessu fundi. Fólk verður bara að gera það en ég get sagt fyrir mig að ég mat stöðuna sem svo að það var ekki full samstæðu um þetta og í svona málum að þá vilt maður ná fullri samstöðu áður en eitthvað að gefa út. Drífa segir að þetta sé ekki í fyrsta sinn sem hreyfingin klofin í aðdraganda kjarasamninga en áður hafi menn komist í gegnum þá baráttu. Finnst þér þið sem eru að deila hafi nálgast eða er ósagt eða þá mikið? Já, það koma oft upp atriði og sífellt sem að þarf einhvern veginn að vinna úr en þetta með því alvarlegra sem ég hef séð. Ég hef ekki tekið ákvörðun hvort ég held að bjóða mig fram aftur, það hérna þing í október og ég bara hef hérna tek mér þann tíma sem ég þarf til að hugsa það hvort ég bjóða mig fram aftur eða ekki. Formaður KSÍ kallar eftir reglum frá starfshópi ISÍ hæfi leikmanna til að taka þátt í mótum og þjálfun. Sjálf telji hún ekki rétt að tefla fram manni sem sætir lögreglurannsókn vegna meints kynferðisbrots. Hún hafi hins vegar engar heimildi til þess að hlutast til val á leikmannum. Eggert Gunnþór Jónsson, sem sakborningur í kynferðisbrotamáli, var í byrjunarliði FH-inga í leik þeirra gegn Víkingi í bestu deildinni á mánudag. Mál Eggerts enn til rannsóknar hjá lögreglunni. Það eru engar reglur sem að ná yfir þetta eins og staðan í dag og við í rauninni ráðum ekki yfir, þar að segja FH frjálst félag, þannig að það ekkert í okkar reglum sem að við höfum ekki vald yfir því. Starfshópur og vegum ISÍ skilaði skýrslu seint á síðasta ári, þar sem fjallað var kynferðislega áreitni og ofbeldi innan knattspyrnuhreyfingarinnar. Þar var að finna tillögur starfshópsins varðandi vinnulag, viðhorf og menningu. En þeim fylgdu engar reglur því miður, þannig að við erum náttúrulega vonast til þess að þær reglur komi sem allra fyrst til þess að við höfum þær til þess að halla okkur að. En eins og staðan núna þá eru þær ekki til. En hvað finnst þér þetta? Mér finnst að menni að stíga til hliðar. Þetta ekkit hérna og þannig hefur við unnið. En það breytir því samt ekki að eins og staðan núna þá eru ekki hérna reglurnar tilbúnar. En ég bara náttúrulega bara einn partur af, það líka stjórn og það heil íþrótturhreyfing sem ekki komið með reglur í þessum málum, þannig að hérna. En engar síður eru þetta ákveðin skilaboð, þarna verið að hunsa í rauninni þessa vinnu sem áttu að sé stað? Já, ég vil í rauninni kannski bara ekki tjá mig það, af því þetta náttúrulega bara þeirra mál, þetta þeirra leikmaður, þeirra mál, þannig að þeir hérna verða bara svara því. Það engar reglur til staðar. Nei, það kannski ekki reglur komna fram, en það allavega komið daldið, það búið að taka á þessu máli, það búið að fara yfir, ég held öllum sín okkur ljóst hvað breytingar fólk vill sjá. Fólk vill sjá einhverja breytingu eða ekki. Og þá þetta ekki alveg í takt við það að tefla fram leikmanni sem sakborningur í máli sem til rannsóknar hjá lögreglunni. Já, eins og ég segi, og segja það eins og enn, að þetta eitthvað sem að FH þarf að svara. Mín skoðun að þegar rannsóknir í gangi að þá eigi leikmenn að stíga til þeirra. Fundarhöld voru málið hjá FH í dag. Valdimar Svavarsson formaður knattspyrnudeildarinnar segir málið á viðkvæmum stað. Áhersla sé lögð á að vinna það faglega og vel. Mörg flækjustig séu í málinu og því sjáu forsvarsmenn félagsins sér ekki fært að tjá sig það svo stöddu. Telma Jónsdóttir sagði sig úr aðalstjórn FH fyrir á árinu. Hún segir í yfirlýsingu til fréttastofu í dag að hún hafi ekki séð sér fært að sitja lengur í stjórninni. Sitt helsta hlutverk hafi verið að vernda orðspor, ásýnd og hag félagsins. Það hafi verið gegn sinni samvisku og sannfæringu og ekki rétt að hafast ekkert í málinu sem hér ræðir. Úkraínskur herforingi hefur gefið í skyn að borgin Mariupol gæti fallið í hendur Rússa á næstu dögum jafnvel klukkustundum. Forseti Rússland segir að markmiðið með aðgerðanum í Úkraínu sé að líf fólks í austurhýrðum landsins verði eðlilegt. Це наше звернення до світу. Це може бути нашим останнім зверненням. В нас, можливо, залишились лічні дні або години. Угрупування противника десятки разів перебільшує нас. Þessi skilaboð frá sjóliðsfóringja úkraínska hersins ber að vottum hversu ískyggilegt ástandið orðið í Mariupol. Hermennirnir verja nú aðeins járn og stálverksmiðju borgarinnar og þar hafa 100 kvenna og barna auk 500 særðra hermanna leitað skjóls. Í minnskeiðinu beðið að fólki verði flutt á brott til annars lands. Þegar þessi skilaboð voru send út í morgun höfðu rússar gefið úkraínumönnum frest til klukkan 11 í morgun til að gefast upp. Sá frestur leið án uppgjafar. En síðdegis bárust þó fregnir af því að nokkrir tugir óbreyttra borgara hefðu flúið í bílalest.
Rússar einbeita sér áfram að hernaði í Donbass héraði, nokkuð sem forseti Rússlands ítrekkaði í dag að hefði alltaf verið tilgangurinn með innrásinni, sem hann kallar reyndar sérstaka hernaðaraðgerð. Именно прежде всего я об этом сказал в самом начале. Целью этой операции является помощь людям, проживающим на Донбассе, нашим людям, проживающим на Донбассе. Þar eru Úkraínumenn heldur ekki í neinum uppgjafarhug. Нам есть чем застрелить, их. Wow. What is it? Это наши бьют. Are you afraid? Вам страшно? Наверное, всем страшно. Это нормальная реакция человеческая. Charles Michel, forseti leiðtogaráðs Evrópusambandsins, kom í óvænta heimsókn til Kænugarðs í dag og átti þar fund með Volodymyr Zelensky, forseta Úkraínu. Og þar hét Michel stuðningi. You are not alone. We are with you and we'll do everything which is possible, you know, to support you and to make sure that Ukraine will win the war. Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna tilkynnti í dag að nú hefðu yfir 5 milljónir flúið frá Úkraínu frá því innrásin hófst fyrir tæpum 2 mánuðum. Þetta orðinn stærsti flóttamannavandi Evrópu frá því síðari heimsstyrjöldinni. Frambjóðendur Sjálfstæðisflokksins fyrir borgarstjórnarkosningarnar kynntu í dag helstu stefnumál sín undir heitinu Reykjavík sem virkar. Þau vilja meðal annars búa betur að barnafólki, ráðast í kröftugu uppbyggingu húsnæðis og gera borgarkerfið skilvirkara. Sjálfstæðisflokkurinn var síðastu veldi í Reykjavík fyrir meira en áratug en nú kominn nýr maður í brúna, Hildur Björnsdóttir og hún ýtti stefnumálunum úr vör. Við leggjum helst áherslu á það að hætta að tala hér í borginni og fara framkvæma. Og við viljum fara í kröftuga húsnæðisuppbyggingu í borginni með því að skipuleggja ný svæði en líka með því að þétta byggð innan hverfa sem hafa til svigrúm. Við viljum leysa samgönguvandann með fjölþættum lausnum og við viljum tryggja líka fjölskylduvæna borg. Við höfum verið að sjá það að fjölskyldur að flytja úr borginni til annarra sveitarfélaga þar sem þjónustan betri. Þessu þurfum að breiðast við. Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að tryggja öllum börnum leikskólapláss frá 12 mánaða aldri, bjóða foreldrastyrki þeim sem vilja vera heima með börn sín þar til þau verða 2 ára og hækka frístundastyrki. Flokkurinn vill að borgin verði eftirsóknarverður staður fyrir fólk á öllum aldri og vill byggja upp lífsgæðakjarna fyrir eldri reykvíkinga og veita þeim meiri afslátt á fasteignagjöldum. Fjárhagur borgarinnar eru ekki staðið nægilega vel, þannig að við viljum hagræða í rekstrinum, minnka yfirbygginguna og tryggja bara heilbrigðan fjárhag. Það mjög þunglamalegt kerfi hér fyrir framtaki borginni, fyrir þá sem að byggja húsnæði eða stofna fyrirtæki og við tölum fyrir því að einfalda þetta stjórnkerfi, gera það rafrænt og stytta afgreiðslufresti, þannig að það verði aldrei lengri en 30 dagar. Og meira þessu því samgöngu og húsnæðismál eru helstu stefnumál ábyrgrar framtíðar sem býður fram lista í Reykjavík í kosningunum eftir rúma 3 vikur. Lögði til Viðeyjarleið í stað Sundabrautar. Stjórnmálasamtökin ábyrg framtíð eru með listabókstafin Y og gera grein fyrir helstu málefnum sínum á ábyrgframtíð.is. Þau byðu einnig fram í Reykjavík norður í alþingiskosningunum en náðu ekki kjöri og nú komið að sveitarstjórnarmálunum. Já, við tölum bara almennt við alvöru lausnir í flestum málum og við viljum leysa ódýrt að búa í Reykjavík. Við viljum leysa vandamál með flæði með umferð, mjög fljótt. Svo viljum við efla Reykjavíkurflugvöll og við viljum vinna aðferðafræði sem mun draga úr því að verkefni veri vanundbúin þegar fara af stað. Við stöndum hérna á Skarfabakka og sjáum í Viðey. Hvernig tengist Viðey eitthvað stefnu? Já, við viljum fara svo kallega Viðeyjarleið. Það að segja, við viljum að Sæbrautin hér veri tengd bara beint með rampi hérna bara ofan í sjóin og tengd beint landi við Viðey gegnum svo kallega botngöng og þar veri þakið við gatnamót sem tengist annars vegar Gufunesinu þar sem þetta mun leysa umferðarvandamál á Sæbrautinni og Miklubrautinni og hins vegar veri önnur tenging alla leiðina norður til Kjalarness, þar sem verður risa byggingaland, sem verður byggingaland Reykjavíkur til framtíðar, en mun tvöfalda stærra Reykjavíkur og tryggja það að hér verður ódýrar íbúður og ódýrt byggingaland langa framtíð. Nú, metnaðarfull kosningaumfjöllun RÚF nú að hefjast. Við munum halda kjósendum upplýstum á fjölbreyttan hátt. Kosningaumfjölluninn fer fram á öllum miðlum RÚF. Það verður málefna umfjöllun í Kastljósi, speglinum og fréttum og fyrstu oddvita umræður voru á Rás 2 og á rúf.is nú á 7. tímanum. Hér að fara að byrja upptaka fyrir fyrsta svona oddvita fundin eða samræðurnar sem að verða í útvarpinu og á vefnum fyrir kosningarnar sem eru nú bara eftir tæpan mánuð, það styttist í það. Þannig að, og við ætlum að byrja hérna með frambjóðundum Kópavogi sem eru hérna og þetta verða svo allt í allt að verða svona 10 þættir með frambjóðundum úr 12 sveitarfélögum. Kosningar
hlaðvarp RÚF X22 kemur út reglulega fram að kjördegi. Fyrsti þátturinn aðgengilegur á spilara RÚF og á helstu hlaðvarpsveitum. Á kosningavefnum verða náttúrulega allar helstu fréttirnar, kosningaprófið á þetta. Svo erum við með ýmsar nýjungar, við erum með kort af öllum sveitarfélögunum. Ef við förum í minn gamla heimabæ, Bolungarvík, þar sjáum við þá lista sem í boði og þá sem eru í framboði þar. Það eru svo ýmsar nýjungar líka í stærri sveitarfélögunum, eins og til dæmis í Reykjavík. Þar sjáum við alla þá lista sem eru í framboði og svo þetta fylgi í skoðanakönnunum líka. Hérna sjáum við 6 nýjustu skoðanakannanirnar, þar sem þetta að fylgjast með þróun fylgisins eins og það hefur verið síðustu vikurnar. Þannig að hér heilmikið af upplýsingum og heldur betur hægt að eyða góðri kvöldstund eða tveimur hér næstu vikurnar fram að kosningum 14. maí. Við verðum út allt land, við förum í heimsækjum mörg sveitarfélög, við reynum að taka púlsinn á kjósendum, við ræðum við frambjóðendur og reynum að skýra málefnin fyrir kjósendum. Þegar fólk hefur nýtt alla þá umfjöllun til að kjósa rétt, fylgjum við niðurstöðum kosninganna grannt eftir. Á að kvöldi kjördags þá verður stór kosningavaka þar sem við verðum allt land, alla nýjustu tölur og upplýsingar og dramatíkin öll í beinni útsendingu. Og þá það kosningar í Frakklandinni, Emmanuel Macron og Marine Le Pen, frambjóðendur í forsetakosningunum í Frakklandi mætast í sjómarskapraðum í kvöld. Valið í seinni umferð kosningan á sunnudaginn stendur á milli þeirra tveggja og hafa kannanir sýnt Macron með forskot mismikið þó. Kappræðurnar í kvöld eru talt að ráða miklum hvor frambjóðundin fer með sigur á húlmi. Báðir frambjóðundurnir reyna nú að sækja stuðning til vinstrimanna en Le Pen langt til hægri í skoðunum á meðan Macron meira á miðinni. Sérfræðingur segir að þetta valdi mörgum frönskum kjósendum vandræðum. La difficulté, encore une fois, c'est qu'il y en a trois idéologies présentes dans ce pays, à minima trois grandes idéologies, et que là, on cherche à les faire rentrer dans deux seulement. Mais c'est un affrontement réel, c'est un affrontement politique au sens noble du terme. Ce ne sont pas les mêmes valeurs, ce ne sont pas les mêmes projets, ce n'est pas le même rapport à l'autre, ce n'est pas le même rapport au monde, à l'Europe. Donc oui, et il y a véritablement un choc de vision qui va s'affronter ce soir. Mais ce choc de vision n'est pas porteur d'espérance aux yeux des Français. Dómstóll í Bretlandi hefur samþykkt framsal Julians Assange, stofnanda WikiLeaks til Bandaríkjanna. Dómstóllinn hafði áður úrskurðað að mál Assange uppfyllti skilyrði framsals og Hæstiréttur Bretlands hafnaði í síðasta mánuði áfrýjunarbeiðni frá lögmönnum Assange. Priti Patel, innanríkisráðherra Bretlands, þarf að samþykkja framsalið, en þeirri ákvörðun svo hægt að áfrýja til æðra dómstigs. Assange á yfir höfði sér 17 ákærur í Bandaríkjunum fyrir njósnir með því að stela og birta trúnaðarskjöl meðal annars sem aðgerði bandaríska hersins í Írak og Afganistan. Forseti Íslands Guðni TH Jóhannesson segir að byggja þurfi íþróttahöll sem standist allar kröfur samtímans. Hann segir Laugardalshöllina barn síns tíma. Hún verður að rísa við eigum þjóðarhöll, Laugardalshöll. En hún var reist upp úr miðri síðustu öld og hún til lítils ef við megum ekki keppa þar eins og raunin verður. Laugardalshöllin var tekin í notkun 1965 og stenst ekki lengur þær kröfur sem gerðar eru. Nei, við verðum að horfast í augu við það að við höfum dregist aftur úr í þessum efnum og höllin var góð á sínu tíma og dugði okkur vel og við eigum margar góðar minningar þaðan. En nú svo komið að þær kröfur sem eru gerðar til húsnæðis af þessu tagi á þá leið að það ekki lengur kátt í höllinni. Landsliðsþjálfari Karla í handbolta og formaður körfu knattleikssambandsins kvarta undan seinagangi. Já, vissulega hefur raunin verið sú að undanförnu að eftir á hyggja finnst manni að það hefði verið hægt að hefjast handa fyrr. Forsetinn hefur trú á að ráðamenn höggvið á hnútinn og að senn verði hafðist handa við byggingu þjóðarhallarinnar. Nú komið fram á loka mínútu í þessum leik og ef við ætlum að sigra, þá verðum við að spýti lóana. 13 fjölskyldur í Hafnarfirði bjóða fram hús sín undir tónleikahátíðina heima sem haldin í sjöunda sinn í kvöld. Nú Kristín Sigurðardóttir fréttamaður hefur komið sér fyrir í húsi á Austurgötunni og hvað að vera þar, Kristín? Hér komið fullt af fólki og hér svoleiðis matar ilmurinn í lofti og bara ægilega huggulega heit. Og Sola, þú varst bara til í að opna húsið hérna og bara bjóða fólki heim í stofu. Já, það endaði þannig. Ég fekk símtal þegar ég var út í London og ég heyrði svo illa og ég sagði bara við Óla Palla. Ég ætla að spá í þetta
Svo bara að næsta sem ég veit að þá mér tilkynnt að ég sé að fá okkur stórkostlega tónlistakonu hinga. Svo bara vafði það upp á sig, svo skils mér sig meiri að segja tvö atriði og svo núna þá verið að krýna herra tónlista Hafnarfjörð og þið veitir, við erum í Hafnarfjörði þar sem allt að gerast. Og það dásan, það bara búið að vera að setja hérna kökur í opnin og alls konar huguleg heit og fólk að gæða sér á þessu fínaríi. Og já, bæjarlistamaður Hafnarfjörðar ár staddur hérna til hamingju með þetta. Takk fyrir það. Eru mikil hafnfirsk áhrif í þinni tónlist? Já, ég myndi segja það. Ég mótaður, fættist hérna, ólst upp og mótaðist bara algjörlega, ekki spurning. Þannig að allt sem ég geri bara pjúra hafnfirskt. Það bara hlust. Og viltu kannski gleði okkur með smá hafnfirskum tónum? Nei, kannski ekki, en með hafnfirskum blæ, svona. Já, við prófum hvernig að hafa bandið, sko. Takk kærlega fyrir þetta Björn Thorótsen til hamingju. En þá að veðri austlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi, skýjað að mestu og dálítið rigning með köflum landið sunnanvert, en þurrt og víða létt skýjað norðanlands. Hlýnandi veður og hiti víða og yfir 10 stig á morgun, sumardaginn fyrsta. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir. En áður við kveðjum ykkur þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir þessa fréttatíma. Maður sem stóð fyrir skothríð á Egilsstöðum í fyrrasumar var í dag dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir tilraunum til manndráps og fleiri brot. Ungur karlmaður sem straukur haldi lögreglu í gær er talinn hættulegur og vopnaður. Hann enn ófundinn rúmum sólarhring eftir að hann slapp. Miðstjórn ASÍ gat á fundi sínum í dag ekki komið sér saman ályktunum hópuppsagnar hjá Eflingu. Forseti ASÍ lagði því ekki fram tillögu að fordæma þær og segir ágreiningin í hreyfingunni einn þann alvarlegasta sem hún hefur séð. Formaður KSÍ segist telja að leikmenn sem sæta lögreglurannsókn ættu að víkja til liðar. Hún hafi hins vegar ekki vald yfir því hvað lið gera. Hún kallar eftir reglum þar frá starfshópi á vegum ASÍ. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að veðurfréttum og svo það handboltalandsleikurinn þar sem okkar konur mæta Svíþjóð í beinni útsendingu og vegna hans þá fellur Kastljós niður í kvöld. Næst eru fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.